Bara sakaruang Da? Oh, 5.000 sakaruang ah, lah jua Uda, nak kan murah ha. 5.000 sakaruang aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak Mimin sadang di nagari Kampuang Batu Dalam, Kecamatan Danau Kembar, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, Mimin ka bakunjuang ka pasar tradisional yang ado di nagari ko sanak yo. Kalau ndak salah namo pasarnyo sanak, Lapau Duo sanak yo. Dan iko adalah yang pertamo kali Mimin kamari sanak yo. Mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai sanak yo, perjalanan kito di kampuang nan rancak ko sanak yo. Jadi kito kini ka pai pasa, kebetulan hari pasa. Siko yo hari pasa, kini siko ni. Hari pasa ni? Hari Jumaik sanak, ko ni ko pai pasa sanak. Pai mamborong lauak kariang ni yo. Oi, lauak apo ni? Oh, lauak bala, mas ko. Oh, lauak bala sanak. Lauak bala, mas ko sanak. Jadi sanak, pasa ko sanak, bercermin dan atau bakaco jo apo tadi sanak yo, jo danau ko sanak yo. Jadi rancak pamandangan siko sanak yo. Gunuang Talang nampak lah dari siko sanak. Jadi tiok hari kampuang ko berkaco jo danau, jo Gunuang Talang bagai sanak yo. Kito pai ka pasa ni sanak yo. Ko jalan ka pasa sanak yo. Kito langsuang se. Ni. Jadi kito ikuti ibu-ibu tu sanak yo. Tu ibu-ibu tu pai pasa. Di pasa no di sinan sanak yo. Lah sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai. Mode apo lo pesonanyo di pasar tradisional nan ado di nagari Kampuang Dalam ko sanak yo. Lah. Kampuang Batu Dalam sanak yo. Dak salah sabuik Mimin sanak yo, kok salah sabuik Mimin, mohon dikoreksi sanak yo. Karano sakali kini Mimin kamari lah sanak. Ko sanak, ko pasa sanak, ka dalam sanak. Tu. Kalau jalan yang iko sanak. Kalau jalan yang iko tu jalan pai kalua tu sanak yo. Ko bisa ka Kota Solok yo. Tapi jauah sanak yo. Kalau ka Kota Solok dari siko, kalau Mimin yang mambawa Honda sanak sekitar labiah lah sajam sanak yo. Kalau ka Kota Padang, Mimin perkiraan se agak 3 jam lah. Mak, lai buliah motor tas tu, Mak? Lai buliah motor tas tu? Motor tas kalau sanak. Kuah. Assalamualaikum, Mak. Iko YouTube Potret Dusun namo, Mak. YouTube Potret Dusun, Mak. Jadi, ya, kami, ya, malapeh taragak-taragak urang di rantau, Mak. Iya, iya, iya. Jadi, pasa ko hari Jumaik, Mak, ya? Iya. Sampai jam bara, Mak? Sampai jam 12, ya. Sampai jam 12, ya? Sudah, apo, iyo, jam 12. Iyo, iyo. Samo jo pasa Kik Sileh dak, hari Jumaik dak? Kik Sileh lai sampai sanjo. Ko sampai jam 12, Mak, ya? Iko sampai jam 12. Dak betul, Mak, izin nak caliak-caliak ka dalam lah, Mak, ya? Jadi. Panasaran nak di dalam, Mak. Mak masuk YouTube Potret Dusun. Iya, iya. Jam 6 beko masuk, Mak. Iya. Jam 6 beko, Potret Dusun banyak. Iya. Oke, sanak, mari kita lanjutkan kembali perjalanan kito ka dalam tu. Mimin lah panasaran bana, sanak, mode apo pesona beko tibo di dalam lah. Jalan lewat caliak sampai kalua tadi. Oh, jalan ko bacaliak beko, Mak. Iyolah, agak parah jalan ko, Mak, ya. Iyo, sege, Mak, ya. Mudah-mudahan dicaliak di pihak yang itu, Mak, ya. Jalan ko sanak, ya. Nah, kito langsuang sajo ka dalam sanak, ya. Ko Mimin agak siang ko hari. Bro. Mimin kamari lah agak siang bana sanak, ya. Ukurannyo agak pagi ko hari ko, lah agak langang sanak, ya. Tapi, walaupun agak langang sanak, kito tetap se syuting siko sanak, ya. Lah, tu lanjuik sanak. Ah, ko. Ah, ko sanak. Ko, jadi pasa ko di tapi-tapi jalan se sampai ka ujuang sanak, eh. Tek, lai buliah maota-ota, Tek? Wajak maota-ota, Tek, ko sanak. Kantang, ha. Bara kantang sakilo kini, Tek? Kantang badarah 16. 16, yo. Ha, kalau lado, Tek? Lado 40. Ha, lado 40 ini sanak, ah. Yo, semangat tadi, Tek, yo. Amin. Yo. Ah, kito lanjuik sanak. Pak, lai buliah awak maota-ota, Pak? Ah, awak ka mananyo harago karambia, Pak, ah. Bara karambia kini, sajarek namo, Pak? Karambia, kok Ciek, ciek, ciek bara, Pak? Nan ciek kini ko 13. 13, ciek 13, Pak, yo? Yo, 13 ciek. Ah, ciek 13. Iko punyo batang sorang, Pak, atau babali tu, Pak? Panakam ambo di bawah. Oh, babali tu. Yo, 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 karambia sanak, yo. 13. Yo. Bang. Ah, karambia, karambia, karambia. Yo, mantap harago karambia ni, Pak, yo. Pak, semangat selalu, Pak. Ah, ka sanak, yo. Pak, lanjuik dulu, Pak. Makasih banyak, Pak. Ah, kito lanjuik dalam sanak. Ah, tu harago karambia dia. Ah, ko awak ajak lah. Lai buliah maota-ota dak? Iko sanak, ah. Nan sayang anak, nan sayang anak, balilah. Ha, tu, tu. Wah, mainan sanak, yo. Jam bara tibo mari di dah? Jam 7.30. 7.30, yo. Awak lah siang bana lah kamari, Uda. Agak langang dak? Dulu pagi tadi, yo dak? Kan rancak panjualan ni dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, nan penting manitiak tadi, walaupun satitiak-satitiak. Kancang-kancang paniang. Yo dah, makasih dah. Pak puta-puta sakolah dah. Dah. Ah, ko sanak, ah. Ai, nampak sanak. Ko. Jadi Mimin kamari agak siang sanak, yo. Ukuran nan pagi tadi yo sanak, yo. Ha, kito masuak dalam sanak. Ha, ko. Pak, lai buliah maota-ota, Pak? Ha, ko. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Weh, iko apo namo, Pak? Oh, mi goreng sukses. Spesial. Spesial. Wah, mi goreng spesial. Tapi padeh. Tapi padeh, Pak, yo? Oh, pakai lado kutu, Pak? Ndak. Ndak, yo? Oh, padeh, Pak, yo? Ya. Yo, yo. Dari ma, Pak, Pak? Pak dari Batu Janjang. Oh, dari bawah, yo, Pak, yo? Jam bara, Pak, kamari tadi, Pak? Jam 5.30. 5.30, yo, pagi, Pak. Ko, mi padeh, mi padeh Pak Pon, ma? Pak Ipon. Ah, ko sanak, ah. Sobok jalan sanak, ah. Mi padeh Pak Ipon. Balilah, balilah. Ya, ya, Pak. Ya, izin masuk ka dalam lah, Pak. Semangat selalu, Pak, ya. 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 Ah, ko sanak. Ah. Ah, lai lun langang bana sanak. Lai masih rami dulu sanak. Ah. Ah, ko yang birawe, ah, namo ni. Ko. Apo ko sanak? Saya tahu sanak, sanak. Ha, rimbang sanak, yo, rimbang. Ha. Tunggu lah sanak, urang balanjo lah. Ni, lu bali maota-ota. Ini sibuk. Uni ni sibuk lah sanak. Sibuk lah. Yo, sibuk lah. Ha, alhamdulillah sanak. Lai, lai, dak apo sanak. Lai masih rami lah, mah. Walaupun siang kamari, lai masih rami lah. Kito lanjuik ka muko sanak. Wah. Oh. Dah. YouTube dah, YouTube Partai Dusun dah. Yo. Pak, mancaliak keadaan siko ini dah. Yo dah. Mancaliak keadaan kini dah. Ah, baru mulai lah. Yo. Yo, ah, maota-ota cetek yo sanak, ah. Bareh. Bara bareh saliter kini, Tek? 13. 13. 13. Etek mananam sorang padinyo atau babali je tu? Babali. Babali lah. Ya. Kan lah banyak macam talua tu. Lah, insya Allah lah. Ya, ya. Ah, mantap, mantap, mantap. Etek tingga siko atau jauah? Awak urang Koto Anau. Oh, dari bawah, Mak. Ya. Ya. Jauah jam bara kamari di, Tek? Malam patang. Malam patang. Oh, ya. Ko bareh sanak, yo. Ya. Jadi, ya, bareh a namo tu, Tek? Sokan. Bareh sokan 13. Ya. Lai agak murah ni, nak? Lai. Semangat ni, Cak, ah. Ya, semangat. Ah, iko nan abuih kacang, kacang abuih. Ya, Nai. Abuih kacang, kacang abuih. Uni tanam sorang atau babali ni? Babali. Babali dia. Oke, semangat ni, ah. YouTube Potret Dusun, Nai. Ya, ya. Potret Dusun YouTube. Jam 6 masuak ko? Ya, jam 6. Ya. Potret Dusun. Potret Dusun. Potret Dusun namonyo. Ya, Potret Dusun, ya. Ya, ya. Ah, Mimin promosi sanak, ayo ka sini. Mimin promosi sanak. Ah, ko nan pisang sanak. Lai buliah ota-ota ni. Lai. Iko kacang tagak ni, ah. Ah, kacang duduak, kacang tagak. Kacang duduak. Jadi kacang duduak ko uni bali ko atau tanam sorang? Babali lah. Babali, yo, babali sanak. Bara saliter ni? 10.000. Semangat, Rin, ya. Yo, izin nak pai ka dalam ni, ya. Rami sanak, rami sanak. Ha. Oh, rami sanak, ah. Walaupun siang kamari sanak, tapi lai masih rami lai. Dah, lai bali ota-ota dah. Ah, ko Da kon jua talua. Pak tanyo ku Da. Da, ma dulu talua pado ayam Da? Dulu awak leh. Dulu deh, awak. Dulu awak leh. Dulu deh sanak. Dulu deh sanak, ah. Ko jawaban yang cerdas tu. Banyak yang mangecek dulu talua, banyak yang mangecek dulu ayam. Ko dulu Uda dak? Kalau dak tibo dah, dak ado nyo dak. Semangat Da. Ha. Uda masuak YouTube Potret Dusun dah ya. Ya, jam 6 eko. Eh, dah, masih dah ni. Ya. Weh, ko lauak ah. Ko lauak ikan tabang-tabang ah. Lauak ampah sanak. Ha. Pamurang lauak ni, ni. Ha. Oke, Da, makasih Da. Ya. Ha, kito lanjut ka dalam dulu sanak. Da. Ha, rami sanak. Ha. Rami. Tu ka muko, oh, gadang-gadang lauak sanak. Ha, nampak sanak. Gadang-gadang lauak ah. Oke, sanak. Kito sampai ka ujuang tu, sanak, ya. Kito, istilahnyo, marketing Mimin taruih, kalau ka ujuang lah tibo, di ujuang berarti kito salasai, sanak, ya. Lah, kito lanjuik. Onde, ko nan rancak bana. Ni buliah oto-oto ni. Iko nan legend sanak, onde-onde. Tete dulang urang tibo wak milang. Ya, ni. Ha, ko sanak, ah. Ko, kalau pulang sekolah dulu mah, bakaja-kaja mambali ko Mimin sanak ya. Ini buek sorang atau babali ni? Buek sorang ni ya. Kan lah banyak pacah talua ni. Alhamdulillah. Dakek tingga siko atau jauah ni? Hah? Lah dakek siko nak? Eh, ndak jauah, Muaro Paneh. Hah? Nan kolak jauah nak. Dia Muaro, iya, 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 awak. Hah? Jadi uni ko sanak, kama se kito pai mah basuo jo uni ko sanak yo. Kama se kito pai pasa di Kota Solok ko mah, basuo jo uni ko sanak. Takana dah. Yo, lai, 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 lai. Ado di video awak mah. Yo, ni yo, sehat selalu ni yo. Awak karajo lah ni yo. Yo, jauah ka Muaro Paneh, Muaro Paneh nak. Oke, sanak, kito lanjuik sanak. Semangat ni. Training. Mako lauak ah, basasak sanak, basasak. Eh, basoso. Ba namo siko Da? Beda, basoso namo. Basoso siko namo. Yo, beda. Semangat Da. Tu lauak lawik ha. Karano tibo dari lawik sanak tu, lauak lawik muat dak. Ha. Lauak apo, Tek? Lauak api mo yo? Hah? Ulak le dak tabaka ka tau. Yo, alah lah tanyo. Ha, ah. Ah, udah tu mah galak-galak sanak awak tanyo sanak yo. Assalamualaikum Da. Ah, udah ko timun le juang. Timun ko udah bali lo atau udah tanam sorang nah? Eh, tanam sorang. Alhamdulillah, bara sakaruang Da? Oh, 5.000 sakaruang ah, lah jua udah nak kan murah ha. 5.000 sakaruang aja. Ndak ado urang 5.000 jas sakaruang kan lah, jas sakaruang ah, 5.000 ah. Panjek je, apa lah. Apa panjek? Udah masuk YouTube Potret Dusun dah. Jam 6 ko. Eh dah. Boleh, boleh. Kalau udah ko apa nama dah? Wah, anu, Karipik, keripik, keripik. Keripik Sanjay Balado. Keripik Sanjay Balado. Ado merek ndak? Sumatera Barat. Ah, udah bali atau udah buek surang dah? Alhamdulillah lah, awak mulai. Ah, di ma apo dah lokasi dah? Bukit Kili. Bukit Kili. Ya, Bukit Kili. Jauah dah. Jauah. Jam bara dah tibo siko tadi dah? Subuah. Jam subuah. Jadi dah ko bagian kuliner. Spesialis kuliner ubi dah. Bamacam ubi lewat pon mah. Lewat, ah, namo lah? Lewat rubah. Jadi Sanjay, jadi itu dah ya. Ya dah, semangat terus dah ya. Yes. Wah, puta-puta siko dah. Pindah. Ha, oke, sanak. Kito sampai ka ujuang di pasa ko, sanak, yo. Ha, ko sanak. Ha, sanak. Kalau jalan yang iko, sanak, Mimin ndak tahu lo antah kama tembusnyo, ndak tahu Mimin lo. Ha, kalau yang iko ndak tahu Mimin, sanak, yo. Karano partamo kamari lo. Ha. Ha, jadi dunsanak, kito lah sampai di nan paliang ujuang, sanak, yo. Ha. Ko pasa tadi ka sinan, sanak, yo. Lah sampai kito di paliang ujuang, sanak, itu mambuktikan bahwa mungkin parjalanan kito sampai di siko dulu, sanak, yo. Ha, dan insya Allah, sanak, kito basuo baliak di video salanjutnyo. Dan Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.